I Chorowui einana, iwui aming Lucy hoiya. Ngathor ithum thāda, ashi hi April kazang hiva, kachāng akhali mati shida thāda rāshon kajina. Laga thangkha hi ishili ashina date chiva i maphaningung kha zangda leira. Ashi hi rālaga alung zangra, ishi pung mati shiva zangra, da ashi kendila, yorpakla, perchāla, singla, ashi garili sanga, pillar va sāmathāra da rai, ashi. Rālaga zanghailaga ashi pung mati shikhawui chang, thāda pung kathum makhai mati shikhawui chang hi ashi zanghaina. Chithāda ashi zanglaga shoklaga unghaiwui thili, date 4 li kharāna ashi 4 li rālaga, 6 li drone rāpaihaina. 5 li drone rālaga, 7 hili. 7 hili rā, hithāda irang rāshok jina, chieina ishi hi, ithum hi piser sāya. Pilaga mangshong thāda nongmei akhon hi pillar number 6 vak eina shaiwa. Nongmei akhon hi pingda kap chieina i hi thui mathuklaga ishāchonla i ngacheehaida ini piwa iwui shimli. Chieina ina achon nongmei kaphaira da kathuira, achon hi mathāda, khanam thāda mashāmada hi mashāthura. Chieina i khamong sholaga shokyanglu jiva. Nongmei atharui hi marlak eina kaprai da ina achon thaklu, nongmei kaphaira thaklu ini yamusei da. Petwui eina phonda ngakarthuilaga ishiwui yangkazang kathuk vak chi shimpam akha nuraiwa. Iwui khongnai awopa chila iniwuili yamrāra sā. Chieina ithum hi yamzanglaga, ara kakathirnala mazatpai ithum nongmei atharui chi thāda marna raida. Chieina ya chonsei yamusei ithum da, ithum hi ngacheenalaga ngathum china pung matili, pung matili kateokha minute kateokha lāngda leira. Chieina ishiwui shim arāpa yamzanglaga alung kathuk chili shimpamnao akha nuraida chili zang ngathum chi nongmei atharui chi thāda markafura drone akhon chi paikha ya ithum hi. Ajiva maringmara, nongmei atharuiva va hi salami lingthumhaida teokha safe sāra kha. Drone rālaga ithumli bomb rāthāsangsi chi ithum hi akhu wonzanghaora da. Kakathirna thāda mangathumpaila, asak khanuk kafulaga pamda khaleina. Chieina ara nongmei atharui hi kateoteo thāda, mardam ni kateokha thāda kakap kakaplaga, kateokha suikada atam chili ithum hi. Chiwui eina sei ithum yamhaosei hi, khilam sāmara chieina aphei teknanaida kongra vak chi yamkalaga ara kaphung vak kala ishi kangathum jina. Kangathumlaga ara ameina, chi apam chili ngarai, ishi chithāda khitei sāshokkha apam chili ngarailu jihaida. Chi vak chi mareika maman, mareika mamanlaga arapli yangshānda kathāda shongfa kharā chi theiwa. Chiwui apamli ishi riyang mamanlaga pamda khalei. Pamda khalei chili, amei chi rārāsai, ana rāhoi chieina ishi hi ringphānaida. Chi vak tālaga ishi, ishiwui ngathungkhavai apam chi, kazipkhavai apam chili hunkha ungpam. Hunkha ungpamlaga ara maip khavao akhon hi shākahainawa. Maip khavao akhon shāda lei. Thākha ishi hi ungsei, ungsei chilala ngachee. Thākha kasāikha ungrui yangsānaida. Firstly, achon eina, achon yao eina mahai hi ung jinawa. Kha achon yao hi akhanam thāda mashāmada. I mashāmanei nathum ungngalu. Kachiwui mi khala, khi tui matuida leikhala. Ungngalu jihaida. Ani hi unglaga ani mashāmada, ani railaga ithum, ini khani unglui jinawa, mahai ini. Unglaga ishiwui shimrap chi, ngarem chi kasāikha kalaga yangkada tharan chi, Assam Rifle mang theihao. Chieina ithum Assam Rifle liva ngachee phalunghaola, athum ngachonhaola, chieina yamzangluikahaina hiva Assam Rifle mang Assam Kuki manatlaga pamsāluikha ithumli tukhuipaishina yamzanghaosei da yamzanghaira. Yamzanglaga kaphung akhali kalaga ithum hi ngashanlui. Ngashanlaga yangkada chitharan mi khangateiwui thāda police kathāwui khikhala dress kasang akhalam da Assam Rifle mang theida ithum hi khaung ngachee. Kha ngachee sālala ishiwui mi akha amang ara chiva ngathumda lei da. Ali unghokhuilu, lumshanei jihaida ini hi ngachee sālala. Kasāikha rap chili yakkalaga kashok chitharan ini kashok cham. Ini shokkhavai chila Assam Rifle khani leisai. Ngachee sālala ini local alungli shoklaga ini thāda shokpur cham chila ishi, thāda office wui mi, police, MR, chieina DC da athum chi rātāsera da iniwui ringkaphā hāngkhavai maleila, thākha ithum khikha mathāluimara, alila hokhaosei da i, sipaipa shiwui maip chi khuilaga ina upstairs akhali kalaga, amingla thāda yuimila shoklu, ithum ngaira, ithumli kankhami rāhaira da ithum hi shoklaga ina maip eina thāda vao chieina ala thāda thengthu eina tārāsai. Chithāda sākuphailaga i hi azing vak tāra da katā atam chitharanli Assam Rifle kathum hi iwui shim chi chuinenglaga kateokha taisaiwo. Kateokha katai chili ara mi akhana camera khui, mi khanina sākashimi sālaga athumna thāda ngatangkakhui ara sālaga photo kaplaga leisai. Chieina ina khiwui eina arui sāshimi ara sāda nathum athang chuikupser kahai arui khi rālaga nathum khi rāsā khalei makapla photo da ina phone chi vāngapaiwo. Kha i chi camera makhuithura. Chi athum chi, chi sālaga athumna kankakhui ara sāra kajina. Ithum khikhala makhuishokmana. Thāda ithumwui, asā ithumli napda khalei kashanchonnao himang, naplaga khung. Kha peknao hiva khanguili thāda haisāida. Himang hi yonkhuilaga kazat. Ngathor pung 4 wui eina ithumwui ramthingli ngathum ngathumlaga phākazā lam phākhuilaga shimli ramli ungkashok chitharan, ramshim katonga chuida kahai theilaga ning katheng hi hāngpai maleimana thāda. Wukhanang kachangkhatta. Aruila hāngkha thāda mikli chāra tākida sāi. Chithāhaida ithum hi ningla thenghaida tuila khi hāngrakhala phap matāmana thāda. Ning hi pungapaida, ningla tangmangtingaina hāngkapaila maleima. Chithāda sāda athum rākahaiwui thili ithumli sākha saksākhuilu, sākha nathum hi ara hili kashan kachonla maleimana, kasak kazā sam. Kashan kachon katonga thongthang katonga chuidaida ithumwui vangna da, azarnao akhala maleithura. Chieina athum ithum hili pipam, khanglaga pamhaosai chila ithum khi zālaga pamra, khi ngavailaga pira. Thāda ot yurnao kaji makhuida thāda ithum asā chikha sā kazangzang hi sālaga shokhaida. Thākha ithum hi hunkha Ukhrul vak, thāda ichāwui shimkhur khaleiwui, ichāwui shimkhurli ungzanglaga ngayarpai leikha thāda ungpo sālaga ithum ava shichin va akha khanimangla ungkhuilaga ram chili hanunglaga ungpamluinaosei da ithum chi thāda zatda khaleina. Chi sāda arui Kamjong hili thāda ungsāmsanglaga, Kamjong pashina ithumli mai ringphālāk eina kasak kazāla, sāhan thāda shaiphā mungphālāk eina sāmi, pikhavai pangkhavai lam thālāk eina sāmida lei. Ithum ringphānai ningyāng ungnai. Kha chiwui sākhamiwui ningyāng khaung ringkaphā chi ithumna ot eina mamiranmara kha athumli Varena mataimeida sokhami chi tāshungmiranu da hāngngai chi, chieina tanghaoki ningshinaira. Athumna rāda khalei hi kapo side vak eina kharāna. Rāda khaleibing chili ishili tukkakhuibingna kahāngna. Meitei tuila akhala masātheimana, kapo tuimang matuiya. Kha chiwui amatakli English tui avavu kapak kapak matui kathei zanga. Laga azingli ashi katā atam chitharan Meitei tui kashā akha zanga da hānga. Chieina Meitei tui kashāpa chili hokhui, chieina ali sāda khalat mingasaklaga khila sāsai chi. Athum rātāda khalei kachungkachāna kapo side wuina wo. Chieina ithum khikha thāda ningshimana aruila thāda tuila ningli kaphaning eina khamorlila mashokrarthura. Ning kathengpa hina ya. Chieina sāpaiakha leikashi a, kathānabing, longwui ranu thāda ayur ayāwui kathānabing katongali request sākhangaiva, nathumna ithum ram hili lumashanakha, ithumwui khavāt khangazan hili nathumna khangachonmilu, ithumwui kupsang kahai ithum mirin hi. Ara thāda lan katonga chuitaida ithum sāsangkhavai upai maleithura, nathumwui khangachon chi ithum ningchāngai, iwui tui mamatui kathei mavāshungkharar leisāla nathumna machansanglaga chipemmilaga, khangachon hi lumashanda ithumwuili kha yangsangmilu, ngachonmilu. Kala ram chi, ngalei chi kankhuisei jiakha, ithum mapamakha ngalei chiva makashoi, ram khangatei chat khangateiwui ngalei sāphalunghaora. Chieina nathumna ithumli leishida ngachonmiphalungra jiakha, ngalei chi kankhuisei jiakha ithumla thilala manglā chiholala ithum ungpamluira. Kha chiwui atungli nathumna lumashanda yangsangmida, security mathālāk eina haimilaga ngalei chi kankhuiphalungsei chi, chi i hāngngaiya. Chāmsāda ithumna ngacheehaira, nathumna khi lam sāthura da ithum ngalei chili mahanungakha, ngalei chi makashoi thāda chatyur khangateiwui ngalei sāhaora. Chieina ithum aruila khangachee katharing maleilākla, ithumwui shichinran kateokha thāda shimkhurwui eina ngashaikhuilaga ram chili ungpamra da pamda leiya. Chieina thāda kathānabing katonga thāda hi hi da mapanlala, kathānali zangda khaleibing, akui sāda khaleibing katongali request sāngaiva, nathum kha lumashanda khi ngachon kapai leikhala, khi yangsang kapai leikhala, kathāda sākaphāra khala kaji chi nathum saikorali machukmingasakngaiya. Ithumna khamatui hili mavāshungkharar khavāt leisālala nathumna machansanglaga chipemmilaga ngachon kapai, hithāda suggestion mikapai katonga chi thāda nathumna ithumli sāmilu, laga ram chi kankhuisei kaji chi hāngngai.